Praise the Lord. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Yeletsua. Yeletsua. Praise God. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Jesus. Hallelujah.
Mm. Jesus. Glory, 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 hallelujah. Father, may mo belong sa Failani, umamatay na tato sa tatalo. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Iya mga tsutsur may tayo fong. Say sa mama, mana baola. Father, sa akin mga tsutsur may tayo fong. For ina may fong, yit macho. Macho si mo mawinahay. Yung si esi macho si mo mawinahay. Yung vain, macho tsutsur. Macho si mo mawinahay. Yung saksi. Matsutama fatsama matsufela fa initsa ya fo matsutama fo ila bigi ila yetse olo matsutsu taimo ya umo e fai me fo ina mai me matsulu fa nau e wila bai nang sama matsutsu le taimo matsutsama ali fa penao na e lele fa penao na e fa mahoni mai e matsutsu fo ila bigi ila yetse ma ono lo wong lele matsu o kalamero whanau ni tai au o matutanga. Ua e sila fia o matulutu matulutu. Leilo o ngai leilo matulutu. Sinila whapinau whasoa e nai o whanau ni tai au whapinau ni tu mau tua i ni te ulu matulutu. Whamanuia mai ta maa. Ni mea whamanuia ngai mo o whanau. Whamanuia mai mo matu ai ngalo whapinau na mai mo mai mo pe te whailangi ni matulutu. Pe mai mua me me taimi e mai mua se taimi ma tuori e o le ngana be fo ia te o na ma tu sua ke whamanu ia ina se ngani ma tu sua o na koe Yesu amen na amen. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Glory, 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 hallelujah. Tayao manuia. Good morning, good morning. Fasalo fatu shutatu aina ne tayao o tayao manuia tayao o na nene. If I tell you fatu ai, praise the Lord shutatu aina. Suma fatu por kalame. Suma ya pastor kai pureta mai aina. Ningata leo. Praise the Lord. Suma fatu aina of the praise the Lord. Ekalesia ese fatalo fatu sua famalo. Yesu Kiristo, se wafale o mafai e tato e tue whenua e fia fo e longo pena te whai langi ni tai au o li inga lawe fo e lea tua patalo fatu e tato a inga, praise the Lord, Samoa, America, Samoa, New Zealand, and praise the Lord, America, Hawaii, New Zealand. So se mea la, so se tapa la ko fia la mea e loa mai ni po kalame. Yeah. O le pukalame la pe whasoaina, o upo le tua tātou pe whasoa iai. Whaima whamanatu ia tātou, le teimi na le teimi, praise the Lord. Thank you, Jesus. Yeah. O le aso tofi nei, aso nuskulu tolu, nei e Hawaii, praise the Lord. O le teimi, te anere, le tunai ono, thank you, Jesus. Te anere tunai ono, ni te fitu. Praise the Lord. Ni inga la baie tu mau ye tu na be ina tu mau tatu pata ba. Praise the Lord. Yeah, sit for your tu sit for higher tu ya ya lo sua tau. Praise the Lord. Sure no ya. Say hi. Pata la fu tau ma. Hi, sure. Jesus ya o sure no ino. O. Schwarzer Mitzael, amen. Praise the Lord. Yeah. I would ask to Amasa, amen. You see, Upufa Pina on a moment to Mitzael. Mitzael, praise the Lord. Mitzael, Uma, a lot of Tzalai, my Yali, praise the Lord. God invites us to start each morning, thank you, Jesus, by centering our hearts to Him before the day's distraction begins. Amen. Praise the Lord. Mana le tua matsa le santo taiao e tau la e tua I tātou e te ie. Amene. Ai le i o mai ne wha lawe lawe i tātou ma whawhau li aso.
Amene na ole tua e tau la e tua tatu lotu tau la e tua tatu mafofau. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Finala ya tua e tau la e mo atu e te ia ai mata o na sau de ngasu. Praise the Lord. Ole aso. Amene. E halale le tatalo. Amene. Halale o tatu lotu fafitai. Mafofau ila na upu le taimi malia taimi. Praise the Lord. God invites us, amen, to center our hearts on Him through prayers, amen, through hearts of thanksgiving, through meditating on His words, on scriptures, on His words. Praise the Lord. What's in the name, amen. You tell it with a super. Ang tatu fela fakila matsaya matsa lora feel so fakila tatu sila bolo matsa na tu mo yung solo tatu mafofau it's alo me tatu mafofau ina ia uso e tatu pupuli. It's to distract us ya ve ese mai ya ima to sina ese mai tatu mafofau it's tatu ime tona fai uli mafofau watu ile sua amen ile tau la ile sua tatu rutu matatu mafofau. Itaya uma. Amen. Thank you, Jesus. So before the day's distraction, you will mind me, Father, love you, tatu mafofau. Amen. You will mind me, Father, love you. Thank you, Jesus. You tatu mafofau. Father, love you. Me tau ahinga. Praise the Lord. Bilu fai. Bilu bilang. Bilu fali. Amen. Amen. Fali. Amen. Vale. Thank you, Jesus. Praise the Lord. God wants us for Him to be the center of our hearts before the day distraction. Praise the Lord. Tato fela fai patsaya fo ibigay sua. Abatsulo fa patsaya sua yala talo. Praise the Lord. Yala ibigay sua ay tayo wana tayo. O segu before you praise the Lord. Sila tayo, to be honest, sila tayo. Yala tayo. Praise the Lord. Sometimes sound your name. Ingalo na fa patsaya sua temi e sala tato na tato mansa. Amen. But you always you remember him, like gave you a wenga wenga, moingi, and but so anything ang alo niya so it's oy mao. Amen. To put him first. Amen. Tao lại mua mua chế hiện tại hậu. Ai sa chôn chế định mà phô phôi chế nhiều người bên ngồi ông mà phản amen. Lấy phi nào đó so chế bay mạo lúc em bay ngồi sa chôn tao lại mua sa chôn rồi chế mà phô phao mua chế ai lấy pha so mua ta làm nhiều để so amen. Thank you, Jesus. I just want to read a verse. Amen. Thank you, Jesus. Salamono sa lima perfecto todo Leli e fa fofonga ina e oe lo leo i tsayao. O i tsayao o te sao ia tu waila o te talo ia te oe. Ma o va ai. Amen. Leli e fa fofonga ina e oe lo leo i e tsayao. Amen. Te pere like what I said earlier o le he fina ngalo le tsui na ia tatu tau lai mo mo ia te ia tsayao. Ai le ama tsaimi o so se mea la praise the Lord. Ai fina ngalo le tsui na ia tau lai. I wha mua ia. Amen. Wha mua ia. E manu ia umai mea tatu te whai. Praise God. Thank you, Jesus. He mai o le tae au o te saoni atu ai, la o te talo ia te ue, ma o wa ai. Amen. So le lefe mai e pe le alanga atu ai, fi atu Thank you, Jesus. Praise the Lord. E whafafu mai nei oi lo leo I le tae au. Amen. O le tae au o te saoni atu ai, la o te talo ia te ue, ma o wa ai. Praise the Lord. It's like o le tala no matisa na e be tau lai no o tu ia tu le tai au
Amene, ai matau feel so fucking me loma for fun. So that in more way to praise the Lord. For me, e hala i te talo o va ai. Ma tato fa tali tali. Amene, tato fa tali mai le tu e loma na ona atu ia ta matai au. O sila fia o mai te ma o tato mana onga o tato ro a le tu. Sila fia o le tu me o malamba. Praise the Lord. Ala fa tali mai e tato te wala amati te ia. O lea lai invite tato le tu He wants us to make him the center. Praise the Lord. Not le tu if avea ia, praise the Lord, first priority tai au. Ina o tato fiala. Ai lei fio so fai mai tato mafofau Amen. Ele li fo il lalani. Ma mea uma lalolangi fo. Amen. Fa pena ona pressure lo mafofau Thank you, Jesus. Praise the Lord. Praise God. Thank you, Jesus. Awai peo mea lava nei mea lava ia o pili. Praise the Lord. O pidia onga. O keshe taavale. O tupe. Peo mea ia. E o sofa ia yo tato mafofau. Amen. Thank you, Jesus. E o sofa ia tato mafofau. E pea fai ma mea. E se tato mafofau mea tua. It distracts us. It distracts us. Tato mangalo ia tato. Praise the Lord. If I didn't have time, I'm too. If you find my thank you, Jesus. If I may lead if I for my night, oi look leo, il tai out, e hala ilo tatalo, e hala ilo bisi. Praise the Lord. For me, ma over vai. Ona tato ma ya ma mio le sua. Ona tato fa tali la ia. Esa valia ma mio le sua. Tato fa tali esa le sua. It's fa so uma me praise the Lord. Mo fa ma ni ma ya tato ile aso ma le aso Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Tele go be tato te fa tali le sua te mi tato te fa la pa ai. Tai au fu ana bola O si tangata i au ia le si aso. Amen. Tato te le lua. Tato te le o lua po wai e o te le tangata. They weren't able to make it today. Amen. But it's a heart of thanksgiving. Whakataya to move for another chance for me to wake up in the morning. Amen. Tatsakaya to whakao au. Yay, my, praise the Lord. O le aso, you're like, o le tuna. Amen. Thank you, Jesus. Praise the Lord. So in everything, amen. So in everything, give thanks. In everything, give thanks. Through storms, through valleys, amen. Whatever hardship, amen. Whatever hardship, give thanks. Definitely, in everything, give thanks. For this is the will of God. Pinangalo niya yan suwa. So ito sila mo te sa niya. Imalo na fa ikusumanan. Ia ocho fa itay me umalawa. Awal pinangalo niya yan suwa. Yan si ocho ya keriso Yesu. In everything, give thanks, for that is the will of God. Ele fa pia na umilile ko iti fa kitay ay. Ele fa pia na umilile ya. Ako pumili na lele ng umilile fa ay. Amen. Ele o family foi o pulia ano o tomi lele fo ili inga le so ali fa tsa le so le fe mai praise the Lord o mea malava in everything ele fa pena o temi na o temi e mo wai mea ele fa pena o temi tanto te marusi ai ele fa pena o temi tanto te pia ai ele fa pena praise the Lord ele fa pena o temi o fa pena na tanto mo mea na tanto Mana o toi ma tatu kala awa toi le tua Whai mai o pūpua ngā, temi o pūpua ngā, temi o mai, temi o ti ngā. Amen. Temi nā, e le tuna fo na tatu e le tua. Praise the Lord. Olo o iai le tua i temi uma. Olo o iai le tua i mea uma. E le whapea, praise the Lord. Olo o iai le tua. Olo wa e rungo maunga i fula no i banu, praise the Lord. Wahani mai. Amen. O iai e tua mea uma.
Ele ai se teni, praise the Lord. Ele ai se teni le anga lima i le tua. Ele ai se teni tu la fo ina i tatu i le tua. Wala tatu le lua tatu le lua mala. Praise the Lord. O lo fa mala ma lo uma tu wa fa mala. E ang no le sa i tatu. Ele le se i tatu le loina le tua lo fai 24/7, 24/7. Thank you, Jesus. Praise the Lord, praise the Lord, Shabbat. So, originally, if I move in way get tattoo, it I choose it tattoo, the minute I get true, you know it's true. Praise the Lord. I mean, not only true, you tattoo, no, naina. No, naina, and shit for you, it's in a if I'm more here, in amen. In a if I'm more here, it's I tattoo to yes, yet you go. Yeah, amen. Valuing our own, praise the Lord. But not only true and more. But not only true, a century and a year, you touch your tattoo, lucky you touch your tattoo. Now for it, it's now. Amen. Thank you, Jesus. They feel not only true, we not to uma. Praise the Lord. Before the day, what you say, tell him your plans. Tell him what you want to do. Tell him how you feel. Amen. Tell him what you're thinking. Praise the Lord. What feel nga nga le tu, nga le tu submit sa tu uma ta tu nga ringa. Tu uma tu uma, surrender it. The tu what you say, let him do the work. Amen. What's that so? You never from a loud, If you find me there, not on me, not on me, not on me. Amen. If you may, only a two and it's a factor we know. He will make your plans succeed. He will make my plans succeed. Amen. Not let you tattoo tip at more out to your here. It's a so fat lang what to your here. Praise the Lord. That's all of our church to I and it's help. Amen. What's that all telling of a listener? Oh, no, I'm a little tour. Tattoo telling of a listener. Amen. Without God, can't do anything. O iya na si Father uwi na umangya umo. O iya na si praise the Lord ang mali na malos. Uuwi maha. Amen. Thank you, Jesus. So God wants us to surrender all our plans. Surrender our plans to Him. Amen. Thank you, Jesus. Oy na Lord. Thank you, Jesus. Oy na Lord, it's a fatu. Oy na Lord, it's a fatu. The chuo chuo mo tatu to the surrender o tatu nga binina Yesu. Ilo mo na mo tatu Eli tatu ilo tatu o tatu o tatu ile tu na te tango if ata mo be tatu te mafo forward. Thank you, Jesus. It's something to think about. In a minute, praise the Lord, of God wanting us to make Him be the center of our hearts in the morning. Amen. Of every day before Amen. Prioritize. Our goal is to prioritize God's presence. Baka ulo prioritize first priority. First priority di tayawe isawi maswe. Baka fika to sa ukili nasu mariasu. Ale si fonga le so ni tayaw mo amen. For every day, amen. Ye tato tau la imo mo le tu. Tau la ye tato mafufong mo tato roto ye ye tayaw uma. Amen. Fapina o ni mambia uma ye tato fufuang. Fapmambia ma ye tu ilaw sa badinga malap sa badinga. Amen. Thank you, Jesus. Yeah. O si fapmalo sila nalo ahinga. Pilin tayaw. Eli ianga ye tu. Iti mga luenga. Praise the Lord.
Ia ina ve fo i le sua. Tana upu fo i le tai au i tau ai tatu tangata. Amen. I tau ai oe, i tau ai utoi, i tau ai fo i ia. Yo ua whatamala, yo ua whatamala. Amen. O aina ia o whamanatu nā mo oe nā o le tai au. E whapena o na whamanuia le tue titi mga venga oma. Whamanuia le tue o shio tatu ainga o whapena o na mai ngō pinta whailangi. Praise the Lord. Ia whamanuia mai fo i e nā ua. Mai ile o na o Yesu. Praise the Lord. Lau whamanua tātou se tamu. Thank you, Jesus. Ia ora mo tū tū. Te mawa whamanatu me tai au. Lelo o na lelo mātou tū. Whaileo Lau tele ina lo mātou tū o mātou mawhauwhau. E whapena o na mātou savavi ai le nei tai au. So lai a tō mātou roto mo mātou mawhauwhau le te oe mo mātou tū. E manu ia hai mea unu mātou te vai au. E lo ngana le lo mātou tū. Tū te mga ringa nei aso mātou tū la atangi e tū ai. Mga lima i unu mātou tū. Pui sa wina umala whanau nea. Umala vei wia le mātou tū. Ori ni la vei fo le te oe. Whamanuia o mātou ainga lo o pena te whainangi lo mātou te mā. Mai ea tafu me mātou tū. Whamanuia uma e o lea whapena o na whasuaina lau upu le nei aso o mātou tū. Ia la leo umala vei o pena te whainangi lo mātou tū. Po i lava hini nei te oe lo mātou tū. Whamanuia I mā ua. Ono o Yesu. Amen. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen.